pipe amache atakira rugaiga atirimboke kabereiga uchimata uchumetusara mate uchiabwa yana uchimata asoka pake para mate alio siove nande tonyore rikaba tinikare mutwaria rikaba tindore mutwari e pipe yetese abantu bali bali sema ya mate babo kitaina bakore banyora macha agende paka chunyora abantu bose amacha yatai konywe kunaba Masige West boka konywe wale n'abantu bamito babo getaulio ekora gaito neteka no kuba amacha yakakusaba bota aba Masige West n'aba getaulio ko yetimo kontaki kero aisa inekro monta konyo eto oja kobeke ndo tokoro ka water point munagwa akore musaiga agwa kuchirorogalia kagwa kuchirorogalia chosa kinda daje goche kagwa kuchirorogalia sachi ko kuchitangia amanya kutimbo kanekerundo muri gwaka na batembe yonse lakini ko mutu ale committee e committee yote kwenda macha ayu egero yoko igorana no kora kusiega ekere pipe mo gwata na pipe na machi ni moko joro jini jeni cyose cyo kunywa mache twabeire no mogoko manene buneke nyoreke kyanyansa akia ase a ward ya Masige West asenge jo koreterwe project ya mache egekogera twachandikire abangina bachandikire igo bakwendeka kiyo murakera roche mapachinsa kire chimbe bacha kuruoro saa 3 ya butuko na lyabangina bagochangara mache igo rende awa MCA Mr. Bagaka awa honorable Arati awa governor the project mwakonyire kinyoreke in a very big way konyani watokurusia mache nyansa kinsepara ndiko nyora mache mutoko tumia toira na irimbu ya mono Simba Arati amachango tokonya chinjira chinyinge mono tonywe toisivi kanyora twamwamira sengenje tutabwatinga tokeke amache twairwa abono boraisi abagava no mugava no ido Simba Arati mwe MCA Bagaka tani pira nini